Ih, anjingnya cakep sekali. Oreo. Kucing. Kucing, sorry. Kucing. Karena besar. Oreo, anjing jenis apa, Bu? Ini, Bu. Kucing jenis apa? Campuran. Campuran ya. Oi, Oreo. Kamu Oreo? Wah, kamu ganteng sekali ini. Laki kan? Cewek. Oh, cantik sekali dirimu. Hai. Hai, hai. Hai, hai. Wow, wow. Iya, ayo. Mau ikut? Om, ayo. Hai. Cakep banget. Oke, makasih ya.